East ki manung chana leiba Sinam Khul dagi changsil-laga Meikhang da leiba IRV gi bunker ahum mai thadoklambada nattana Nongmei ahum Kuki khulai paiba singna Pukhre Hairi thaudok asi ayuk pung marirom tarakpada Kuki khulai paiba singna drone bomb Sijinnaduna akanba attack chatharakhibani hairi Kuki Militant Singna chatharakiba landa adu Sinam Khul gi manakte leiriba Meikhang maton chinga nagnana leiba wakan fai dagi chatharakhibani adubu state force na sijinnaba bunker ahumdi Kuki Militant Singna khudum chalaba matung maina tumna thadoklambada nattana Nongmei ahum puduna chathibani hairi loinana state force na sijinnaba polam kharasu mai thadoktuna manghalamki khanghaudana chatharakiba landa adu thengnanaba state force ki maikai dagisu khud handuna nakalani gi marakta akan mamawong da khud thoknaki mafam adudagi fangba pauda Kuki Militant Singaduna drone Sijinnaduna bomb fauba thadaraki hairi adubu landa aduda state force ki maikai da asoka panamadi misi minamakti thokide nakalani na khud thokna khiba adu ayuk pung taruk khara helakpa fauba chathaki ahenba security force sangsilaktuna mafam aduda section thaurang lokhatpa hokre nakalama Sinam Khul dagi huyam omilana fongdorakibada Sinam Khul gi mathakta leiriba wakhan fai hairiba mafam asida leiriba Assam Rifles asiga Kuki Militant Singa naknaba mari leinei maramasina Assam Rifles na khunja singda irang thokhan laroi haina matam khara tangdu leitana leiramba matung khanghaudana Kuki Militant Singna Laandarakkhre Manipur leingak na santi leire haina lauriba si chinda khakta santi leire hairibra haina pendabu wafam thamlakhe Chanti laire na ko ji tangdu lai ta na khara wakhan je khara chawthok sarubani adubu ngasi pung manga taramdai saida khanghaudana ngarang kantruk ta thokiba misi mina yawkibado adugi mawong sida moi ja khoi ji em lauraga tawroge habi mata dongna pung manga taramdai sida nongmai adibidi bambula kapade na pura khoi ji yumna leibam jabang khangdre aduga bom to thadare aduga drone dagi ju bom thadare sumaina aikhoi kayam kuina kayam wana hingkho haibano aduga aikhoi yam ware haibasi yam waba haiba je haininga le haibado bo haiman ba thoktraba timing du yaure koi sijira hingjira haibagi wakhalon baw isa chuje heng kari ohogada ge haibagi wakhalon baw samu jida koi ta chengna ta na thinbaga jamanare